Ovo, vid Jasmine. Vid ove Jasmine, viđa je slika, viđa. Je li fina? Ma nije meni fina, ne znam, meni se ne sviđa, ne znam, nemoj to govoriti, ja sam ljubomorna. Pa nemaš razlog da budeš ljubomorna, ti imaš nešto što ove druge šure nemaju. A šta ja imam? Pa ti imaš hrkove. Amel Družanović, poznatiji kao Meca iz Cazina, nasmijava cijelu Bosnu i Hercegovinu. Meca i njegovi prijatelji snimaju videoklipove o BiH svakodnevnici i na smiješan način prikazuju našu stvarnost i običaje. Sve je počelo iz neke zabave i mi se inače zabavljamo onako snimanjem, tako da smo odlučili da to malo proširimo i na druge ljude. I kako smo vidjeli da se njima sviđa, onda i mi smo više snimali i tako. Prvi objavljen video je bio Zimske radosti, koji je brzo postao popularan i danas ima više od 11.000 pregleda. Videom je Meca želio da pokaže kako se on sa svojim prijateljima zabavlja na snijegu, što je izazvalo pozitivne reakcije kod ljudi. A Meca ljudima već na prvi pogled mami osmijeh i većinom imaju isto mišljenje. Većinom da sam zabavan, već dok me vide on se smiju, ja ne moram ništa ni progovoriti, ja već sam im izvukao osmijeh na lice. Ima li neko da je učio da je preko raspusta ponavljao zadatke iz matematike? Evo, hoće li nam neko da uradi ovaj zadatak? Hajmo Iko, nek digne ruku. Bilo ko hoće li? Evo ga Meca, hoš ti? Joj, brate, što ja? Mecu u Cazinu vole svi, od najmlađih do onih nešto stariji, a postao je i prepoznatljiv na ulici. Osim u Cazinu, za Mecu znaju u Zenici, Tuzli, Sarajevu. Šta ukoliko bi ti neko dali od tvojih ili možda neka djevojka rekla da ne smiješ više snimati klipove? Pa ja imam u planu snime, tako ako bi imao na primjer dvojbu tu da se odlučim, ipak mislim da bi ona izvukla tanji kraj. Ja se kaže tanji. Što znači? Pa znači da bi ostao sa snimanjem videoklipova, ona bi sigurno onda otpala. A Ljubav, voliš li ti mene? Pa volim, znaš da te volim. Pa možeš li ti to meni dokazati? Pa mogu, ako hoćeš da dokažem, znaš da ja ću dokazati kako hoćeš. Pa bi li se ti mogu recimo, ne znam, pobiti s lavom zbog mene? Juj bre, nemoj da lavo mogu mene ubio, nama. Pa, bi li mi onda mogu dati šifru od tvojeg Facebooka? Šifru od Facebooka, ma hajde idem ja da se sa onim lavom potučem, gdje je on? Lave! Inspiracija za klipove dolazi iz svakodnevnih situacija, a većina klipova je snimljena u krugu porodice. Do sada je na jednom klipu najviše imao 800.000 pregleda, a kada je tek počeo da se bavi ovim hobijem, njegova porodica ga nije podržala. Prije im je smetalo, smetali me kao nemoj da se praviš glup, da budeš normalan ko svi, i poslije su već privikli se na ono što radim, samo mama nekad galami kad je uzem robu njenu i kad je oblačim, razvučem joj i onda ju smeta, jedino je eto to. Što ti ovdje ideš? Tvoj ulaz, ona je tamo druga. Hajde, čuti, sjedaj, hajde. Brate, jes vrući u tvom autu. Pa što palim klimu? Upao ti šta hoš, ja slušam sve. Ja sve slušam. Ja tebi nešto moram reći. Šta? Brate, najbolje bilo da ja ti prekinem. Pa što tu? Pa šta ja znam nekako, sve smo glupa nekako. Njegovi prijatelji i on od svega toga nemaju nikakve koristi, ali imaju želju da nasmiju ljude u Bosni i Hercegovini, pa i šire.